Augan, en pr'amor de la pandemia de Covid-19 dens totas las estacions d'esquís francesas, las arrepujadas mecanicas que son demoradas barradas. La montanha qu'ei en plen questionament existenciau e pas sonque pr'amor deu virus. Lo son modèl de torisme de massa qui existeish despuish las annadas 60 que's tròba miaçat peu cambiament climatic. De mei, despensar ua fortuna per esquiar sus ua nèu artificiau non hè pas forçadament saunejar lo monde. Quitament shens bola de cristau, e podem prevéder la fin de l'esquí e at cau arregretar? Qu'èm ací a Goreta, l'estacion situada sus la comuna d'Aigas Bonas en Pirenèus Atlantics. Que vos hèi seguir, que vam anar a l'encontre deu monde d'ací, los de qui viven de la montanha e qui hèn víver la montanha. Los monitors d'esquís e los acompanhators de montanha que son los purmèrs pertocats per aquesta sason dita blanca. Qu'avançam com çò d'aute, com los autes en la societat, qu'avançam dab ua visibilitat braca, petita. Ua setmana, a còps, ne sabem pas on vam. A 15 dias, ne sabem pas tanpòc. Donc, taus comerçants, tà l'organizacion de la comunicacion, tà l'arcuelh, taus ostèls, e vam obrir o pas, las crampas d'òstes, obrim o pas. Qu'estó complicat e que i a avut tot un hèra de monde qui an decidit de jogar lo jòc, de's díser, bon, allez, qu'obrim, que's lançam, que hicam las causas tà poder arcuélher lo monde au mei plan. Lo mei gran albergament de Goreta, lo Belambra, qu'an hèit la causida de non pas obrir. An dit, bon, la situacion qu'ei tròp complicada, de har minjar lo monde dens la crampa, pr'amor la realitat d'un ostèl qu'ei aquò, n'ei pas possible d'obrir. Donc, lo mei gran albergament, 600 personas a pus près, pòp, barrat. Las classas descubèrtas n'an pas lo dret de viéner dromir. Qu'an avut un drin, hòp, hòp, fin finala n'an pas lo dret. Las colonias de vacanças taus mainatges, interdidas. Qu'ei possible taus mainats de l'ASE, Aide Sociale à l'Enfance, o monde qui an un handicap mentau o fisic, que pòden sortir. Los autes non. Donc, çò qui vòu díser que tot aqueste monde ve darrèr que hè activitat en mensh peus monitors d'esquí, per exemple. Los monitors d'esquí, augan, hèra complicat. Qu'an hèit ua tempsada de benevolat, qu'an hèit çò qu'an podut tà poder arcuélher los mainatges petits, esquí de passejada, d'iniciacion, mès globaument hèra chic d'activitat. E, bon, qu'avem monde qui's vienen passejar, har eslissadèra en familha, qui vienen bohar. Nosauts qu'avem sentit un gran patac de demandas tà la tiroliana, las raquetas. Mès si prenem la globalitat economica de l'estacion, complicada. Las damusas qui tornan en permanéncia la nueit, los pistaires, los secoristas qui son aquiu presents tot dia, tot aqueste monde que son sus lo tresaur de guèrra de l'estacion e sus las ajudas publicas. Donc voilà, quan vam har lo bilanç economic de fin, complicat. Mès totun que poderam sortir lo cap drin haut en díser, bon, ben voilà, qu'avem hèit çò qu'avem podut tà arcuélher de com cau lo monde qui hèn l'esfòrç de viéner. Augan qu'ei hèra complicat tà nosais, qu'avem hèit just lo 10% de lo qu'avem hèit l'an passat. Es vertat que la rèita de sòs, de moneda, tà tots los mestièrs de la montanha qu'ei pro complicat e que serà complicat pa tot lo monde de la montanha. L'economia de la montanha augan qu'ei hèra complicada. Los ostalèrs e restaurators que son tanben pertocats per aquesta situacion dens las estacions. E qu'ei ua annada de pelèra, qu'ei ua annada de pelèra, ua annada monda, pas tròp de monde, que cau estar malin, que cau estar valents, hèra valents, hèra performants tot dia. Nat restaurant, que cau estar obligat de drin de pan, drin de plat a ligar e drin d'otèl. Hèra de fatiga, hèra de combats, aquest an. D'ara que son tres tà tribalhar, E normalament que devè estar ueit o 10 a tribalhar tot dia. E qu'ei ua economia de balèr, qu'ei la balèr, qu'ei la vath d'Aussau que va càder per aquesta crisa de Covid. Que ne soi pas inquièt per'mor qu'avè decidit de tribalhar e de víver aquí, qu'ei noste país, qu'ei noste balèr, per'mor que ne vau pas demorar longtemps. Aqueth estanc brutau de l'activitat e seré ua repeticion generau, un apercebut de çò qui's poderé passar en quauques annadas? Aquiu, l'annada 2020, 2021, e ben que va, n'ei pas ua repeticion, mes qu'ei ua annada on, ben, que vedem plan que lo monde que vienen totun, shens esquí, e que vienen tà descobrir las raquetas, que van logar un aso, que van a auta causa que lo esquí, mes que son aquiu, e que prenen plaser a har luja, a raquetas, a esquí de randò, a tot çò qui's perpausa l'estacion tanben. Donc, ua repeticion, sèi pas, mes bon, que i a de tribalh enqüèra en montanha pendent l'ivèrn e pendent las sasons enqüèra e las vacanças, non? Causa estonanta, vist la beutat deus nostes paisatges de montanha, lo torisme d'estiu qu'ei peu moment hèra pòc desvolopat e presat. Que sia deu costat de las comunas o deus investidors privats, los investiments que son enqüèra pòcs e recents. Que cau aver lo temps, que cau gausar s'i hicar drin en dangèr, voilà, que's cau tornar inventar. Dinc a quauques annadas, ben, qu'èra randò, randò e anar descobrir las lacas, los trucs. Bon, après qu'ei arribada la mòda deu trail, donc là, qu'as tot lo monde dab ua montrassa atau, qu'ei quant as pujat, quant de quilomètres, en quant de temps, quant de calorias, e si pòts anar béver ua bièra en tornant e minjar un sèi pas qué. Bon, qu'èra la mòda d'aquò. E aquiu, la mòda qui arriba, que'm sembla, ben, lo monde que veden los qui viatjan dens lo monde, qui son anats a la rencontre deu monde, e qu'an enveja de víver ací. E com son sortits pendent lo confinament, après lo confinament, que son sortits en França, que son dit, tè, tè, en França, que i a beròjas causas a véder. E deu còp, a nosais, ben, d'organizar drin aquò e de'us balhar la possibilitat de viéner a noste encontre, deus aulhèrs, deus qui tribalhan en la montanha, en los Pirenèus, que i a monde qui viven dens la montanha, qui tribalhan en la montanha, e de har la connexion. Cambiar d'imaginari qu'ei vadut ua necessitat dab lo cambiament climatic. Tot un modèl economic qu'ei a tornar inventar en dehòra de l'esquí. Que's cau adaptar, reconvertir o morir. Que i a quauquarren d'imaginar d'aute e qu'èm en trin d'imaginar drin a tots los nivèus de l'economia de montanha, pr'amor concretament que parlam d'economia, i a lo plaser, i a lo léser, i a un cèrt servici public deu plaser en montanha, mes qu'ei un monstre economic, enfin, monstre entre verguetas, mes si prenem tot los Aups, Pirenèus, ei enòrme. E çò qui hè que lo monde que's pausen la question, pr'amor qu'ac volhim o non, ben, la temperatura que va en pujant, la nèu que va anar en pujant, e la practica sociala de l'esquí, qu'ac disi, qu'ei chic de monde sus la populacion globala, mes qu'avem tot un hèish de monde qui an enveja de sortir e d'anar descobrir la montanha, de sortir en familha. Donc la reflexion qu'ei lançada sus la passejada, sus tiroliana, sus lo BTT, lo velo. Lo principi lançat, uei lo dia, qu'ei las sasons, quate, las estacions, perdon, quate sasons. Qu'èm lançat sus aqueth principi, de mei en mei, alors qu'as endrets qui avançan hèra viste, d'autes non. Dens las estacions, qu'as monde qui pensan que cau demorar sus l'esquí e har pujar las estructuras, d'autes qui disen que cau har un drin pujar, un drin de quate sasons, mes la discutida, ne podem pas har shens. Jo que soi hèra confiant tà l'aviéner. Que cau saber que la rèita de nèu, tà jo, n'es pas enqüèra un argument tà deishar lo desvolopament de la nosta montanha. Que cau saber que lo 80% deu PIB de la valèa viéner deu esquí e de l'economia de montanha. Pensi que cau continuar, que vam cambiar quauques causas, qu'ei evident, mès lo ski qu'ei lo ski e que demorarà lo ski. Çò qui vedem uei lo dia, que i a annadas dab hèra de nèu, e annadas on, enfin, que n'i a chic, e la limita entre la ploja e la nèu que torna pujar cada an, que torna pujar. Donc, après, que's ditz que dens lo sud-oèst, per ací, qu'ei l'endret on vedem lo mès lo cambiament. Que'm sembla que totun, bon, que i a mensh de nèu, mès de tota faiçon, tà jo, l'epòca de arré que lo ski, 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 ski tot dia, que cambia. Dejà que passam hèra mès de temps sus skis, mensh de temps dens las remontadas tà pujar au som de las montanhas. Donc, lo monde que quan vienen en montanha, qu'an hami de conéisher d'autas causas, qu'an hami de véder monde, de descobrir çò qui s'i passa a l'entorn de tota l'activitat a l'entorn de la montanha. Donc, lo climat que cambia, ok. Mès après, las mòdas que cambian tanben, e las envejas deu monde que cambian tanben. Donc, a nosais d'aténder-ne e de sajar de har quauquarren e de har viéner lo monde mès de temps sus l'annada, de har quauquarren cada sason. Que l'auretz comprés, ací a Gorèta, lo monde dab qui avem escambiat que son d'acòrdi tà díser que se non ei enqüèra la fin deu ski, qu'ei au mensh la fin deu tot esquí. Randolejada, raquetas, tiroliana, trail, la diversificacion qu'ei a l'aunor. La situacion nos empacha pas d'èster optimistas, de tribalhar amassa a reinventar la practica de la montanha e sustot d'èster solidaris dens aquesta maishanta passa. Amassa que i èm mei hòrts, lavetz dab o shens esquís, ivèrn com estiu, sabietz descobrir las nostas beròias montanhas.